Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A tapu 28 oktober da presidenti Chandrikapersad Santokhi e lusu go na Glasgow, Scotland. Drape a di fu 2006 grontapu edeman kon makandra sa hori pe den sa taki abra weertori nanga fa sani e tyentyi na grontapu, a klimaat so bun. Presidenti Chandrikapersad Santokhi e go dape fu meki den bigiman fu kondre, den tra bigiman fu kondre yere a sten fu Sranan te a e go abra den sani disi. Presidenti poti a ede fu sori na tapu a edemoni di mus kon na ini ala kondre te wi e taki abra du sani di kan tyentyi a heri grontapu, a weer nanga den sortu sani dati. Owktu presidenti sa taki abra a fasi fu kibri den mangrove busi fu wi. A ministeria fu Gosonta Fersi e bari wroko taki a di fu dri AstraZeneca spoiti de fu kisi now. Disi na wan spoiti fu booster den sma di abi en fanowdu, so a di fu dri spoiti. Den sma di e kisi na rai fu teki a di fu dri AstraZeneca spoiti na den sma di abra 60 yari kba, sma di abi problema nanga den niri, sma di kon swaki fu di den skin no tranga so noso fu dresi ede, nanga sma di e wroko dei nanga neti skin nanga trawan di abi COVID. Na mofo fu ede komisarisi fu skowtu, Masra Prade, dan un kon ferstan taki ogridu na ini Sranan no de so furu moro, a e saka. Masra Prade e taki san wi e si, te son ogridu e feni presi, dan den dati kon moro grofu. Disi a ben taki a tapu dri dei wroko di psa de 27 fu oktober na wan nyunsuman kon makandra na ede kantoro fu skowtu. Wan dinsti di e poti ai nanga yesi srapsrapu fu sabi san e psa de tranga fanowdu, Masra Prade e taki. Èn owktu a fasi fa borgu e wroko makandra nanga skowtu fu saka ogridu prenspari. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.